Hey, dengerin nih. Batukmu nggak hilang-hilang? Tenang, aku punya tips kocak yang bisa kamu coba. Pertama, cobain minum air hangat dicampur madu. Selain enak, madu juga bisa melegakan tenggorokan loh. Masih batuk? Coba deh peluk bantal. Iya, bantal. Hangatnya bantal kadang bisa bikin kita lupa sama batuk. Nah, buat yang doyan pedas, cobain makan cabai rawit. Konon katanya, rasa pedasnya bisa ngusir batuk. Tapi ingat, jangan kebanyakan ya, nanti perutnya yang protes. Masih batuk juga, coba deh ketawa terbahak-bahak. Gak percaya? Coba nonton video lucu, atau baca meme-meme kocak. Ketawa itu obat mujarab yang bisa bikin kamu lupa sama batuk. Dan terakhir, jangan lupa istirahat yang cukup. Kadang, tubuh kita cuma butuh waktu untuk pulih. Jadi, tidurlah yang nyenyak dan biarkan tubuhmu beristirahat. Gimana? Udah pada tahu kan? Jangan lupa like, follow, dan share ke teman-teman kamu ya.